Silapha eZwelitsha Clinic namhlanje singabahlali. After Monday the 10th bendilapha ndizokwenza i-family planning, but impatho embi endiyifumene kuSister Phaliso, I had to share ku-Facebook ndibuze abahlali bana xa uhlukumezekile okanye ufumane an ill treatment ekliniki, where do you report such incident? So to my surprise, ndithe xa ndiyibhala le nto kuFacebook, abantu abaninzi they came through with the-experiences zabo abazifumene kumama lo phaya lapha ekliniki. So sithe xa sifumanise ubana wonke umntu, about 100% womntu obephaa kulaa post is complaining ngalo mama. Akho mntu uthi bana ndakhe ndafumana this, akho mntu ukhe wancedakala. So sithe sawubona loo nto leyo bana no, akho mntu ungacomplaini. Let's take this further. Ithini into, siyathini from now on? So we decided into bana size apha namhlanje sizo-addressa the issues that we have nomama uPaliso. We've called uHealth wayithatha i-complaint yethu ya-addresswa neclinic no clinic supervisor. We called ukansila nokansila bekhona earlier on. We're aware about what is happening. So silapha nje sizele into bana sicela okubana xa umuntu eze eclinic angaphumi edandatheka ngumsindo, aphume encedakele, because ekugqibeleni this is where we get our treatment. This is where we get omama bethu bahamba apha, yaqona. Xa ngoku umama wami ezaze eclinic abuye engcungcuthekiswe ngumuntu ongumama operations manager. Asithethi ngosister nje, she's an operations manager kule clinic for over 20 years. So that is a problem. So sisilapha nje sithi sicela silungiselelwe le ngxaki sinayo singabahlali. Awunathi ngumhlali wasezone 5 uthuko kuthiwe yeclinic ezone 8. That can't be happening. So namhlanje sizokuthi sonele, we are enough of isigezo salapha eZwelitsha zone 5. Sifike engekho umama uPaliso. We don't know ke noba akekho kuba engekho or akekho kube sibalekile, but what happened is ngo-10 on Monday sizawuphinda sibuye siyenze le appointment nayo, because as issues sinazo sifuna sizi-addressile sizokwazi uba khona isisombululeko. Sicela abahlali guys niphakame on Monday, come and support us, because le nto ayi-affecti mna ndedwa, ayi-affecti yinto yethu wonke umntu apha, yaqona. And ke ngoku xa thina singaphakami silungise ngokwethu iZwelitsha yethu, then it's gonna be a problem, because asizuye kuza kule kliniki, asinayenye indawo sawuya kuyo, asizuyazi grey sinayo ikliniki apha. So ndisithi abahlali phakamani size ngobuninzi benu, asizungena sonke, asizuphazamisa ukusetyenzwa kwekliniki, but we are just gonna be here on Monday, sime sithethe, umama uPaliso ave izikhalazo zethu singabahlali. Ukanti ke batshilo bathi ukuba bamameleki kuyabonakala uMzantsi Afrika umamela ngoske kube khudlame. Ndingu-Anathi Khave kwiindaba zeZwelitsha Online TV, ndikuZwelitsha eQonce.